Ma, siò! Siò! Ma vie! Ma lassimi in pâs! Cjale se une moscje e à di svoletâmi ator. Va vie! Scolte, moscje, ce ciristu? Mandi Daria, o soi Foscje, la moscje di Gradiscje. O soi jentrade in cjase tô prime, ma cumò che tu âs sierâts ducj i barcons, no rivi plui a saltâ fûr. Cjale, ti contenti subit, baste che tu ledis vie, ti vierç i barcons che tu vuelis. Siò! Vie! Ah, no, reste ca. O varès une domande di fâti che mi tormente. Ven cun me. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Ven, ven, ven. Ven ca, moscje. Ven. Ca o stin tal comut. Orpo. Sâstu, mi è rivade une email. Ah, tu no tu lu sâs, ma i fruts che a stan a cjase mi mandin une mail o ancje un disen par domandâmi alc che a vuelin savê. Mandi Daria, o soi daûr a cjalâ Maman cul gno cjanut Manute. O lin simpri a fâ cjaminadis insiemi, velu ca in fotografie. Maman, Veronica. Mandi Veronica e mandi ancje al to biel cjanut Manute. Us mandìn un biel salût cun tant afiet. Ce âstu dit, moscje? Zzz, che al è une vore impuartant netâ simpri là che i nestris cjans a sporcjin, ancje cuant che o sin ator e no a cjase nestre. Scolte, però, o volevi fâti une domande che mi tormente di tant timp. Ma i bisugns dai animâi sono ducj compagns o ognun lu fâs in maniere diferente? Ce? Ce distu? Ah, di vignî vie cun te? Oh, sigûr! O soi une vore interessade al argoment. Al è une vore impuartant savê robis gnovis. Ce tantis robis che tu mi âs dite, Foscje. Ogni bestie lu fâs intune maniere diferente e se o lais intun bosc, o viodarês tantis formis ancje une vore ricognossibilis e unichis, tant che une olme. Par esempli, chel dal cunin al pâr Cesaro Nuz. Chel dal purcit al somee une piçule montagnute. Chel de ocje al è vert. Sì, parcè che e mangje tante jerbe e la jerbe e je verde. Di fat la forme e il colôr a cambiin propit daûr di ce che si mangje. Pardabon, Foscje? Oh, al esist un animâl che lu fâs a cubuts. Al è il vombat, che al vîf in Australie e che al fâs part de famee dai marsupiâi, come il cangûr. Oh, cheste propite no le savevi. In bagn o lin ducj, ma propit ducj. Nô adults, vualtris fruts e frutis, lis principessis, i zuiadôrs di balon e ancje i gamers, i uceluts, i pes, lis furmiis, e alc in comun lu àn ducj. Il lôr ricuardut a voltis al à un parfum di chei. Oh, ma vâstu vie? Oh, graciis pes informazions che tu nus âs dât. Ah, fruts, saludìnle insiemi. Mandi, Foscje, la moscje di Gradiscje. Mandi, mandi. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e ûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo o soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi fruts, jo soi Bete, a mi nissun me pete, o vuei cognossi dut, o cîr gnovis dapardut. Mandi fruts! O soi tornade! Cemût staiso? Us plasie la mê cjamarute? Ah, cjalait. Chest al è un regâl di mê cusine Daria. Us plasie? Une pene colôr narançon. Mandi Daria e graciis. Po ben. Trops di vualtris fruts àno a cjase un animalut? Par esempli, un cjan? Provìn a dâ une rinfrescjade ae memorie. Cuant che o lin ator cul nestri cjanut, o vin di puartâsi simpri daûr un sguinçâl o une petorine. Doi, cualchi biscotut come premi se o vês di fâ tante strade. Trê, un ramaçut o une balute o un frisbee par zuâ. Cuatri, aghe e la speche par dâi di bevi. Cinc, un sachetut par cjapâ sù ducj i regaluts. Cuant che al finìs Maman, o larìn ducj insiemi a fâ une biele cjaminade cul cjan. Mandi di Bete, a mi nissun me pete. La mestre e domande a Luche: Luche, disimi il non di un retil. E Luche al rispuint: un cobre. Brâf. E cumò disimi il non di un altri retil. Un altri cobre. Un siôr al va intun albierc e al domande: che al scusi, mi podêso dâ une cjamare cuntun jet une vore robust? E lôr i rispuindin: sigûr, ma parcè? Lui al è cussì sec. No, parcè che il gno sium al è une vore pesant. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o ai voie di fâus cognossi il me mussut Anacleto. Simpatic, eh? I mus a son une mê grande passion, ma la mê plui grande passion a son lis filaidis. E vuê o ai voie di contâus une che e tache cussì: Scjaraçule, maraçule. Ma viodìn cemût che la mê amie Nicole, cu la sô ghitare, e cjante chiste filaine. Nicole! Nicole! Mandi fruts, cumò us fâs scoltâ une filaine che e ven cjantade di tant, tant timp. E jo la fâs cussì. Scjaraçule, maraçule, la lusigne e la tracule, la piçule si miçule e di polvara si tacule. Scjaraçule, maraçule, la rucule, la cocule, de fantate e je une trapule, il fantat un trapulon. Scjaraçule, maraçule, la lusigne e la tracule, la piçule si miçule e di polvara si tacule. Scjaraçule, maraçule, la rucule, la cocule, la fantate e je une trapule, il fantat un trapulon. Mandi fruts. Brave, Nicole, propite brave. Ma viodìn cumò ce che al cumbine il nestri DJ Tubet cul so rap. DJ Tubet! DJ Tubet! Ah, mularie, mularie, mularie. O sin a fâ un viaçut ator pal bosc, parcè che chiste cjantose, soi sigûr che le cognossês za. E je tradizionâl, le fasês ancje a scuele, par cui e fâs. Scjaraçule, maraçule, la lusigne, la tracule, la piçule si miçule, di polvar si tacule. Scjaraçule, maraçule, la rucule, la cocule, la fantate e je une trapule, il fantat un trapolon, la fantate e je une trapule, il fantat un trapolon. Scjaraçule, maraçule, la rucule, la cocule, la fantate e je une trapule, il fantat un trapolon, la fantate e je une trapule, il fantat un trapolon. Scjaraçule, maraçule, la lusigne, la tracule, la piçule si miçule, di polvar si tacule. Ce brâf DJ Tubet, al sa simpri cemût contâle. Par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn la prossime volte. Une bussade. Mandi! Vigji, mi à displasût une vore che no tu vedis cognossude Foscje, la moscje di Gradiscje. Jo o crodevi che e fos une vore fastidiose, e veve tacât a svoletâmi ator ator come une mate. E invezit o ai scuviert che e sa tantis robis e e je ancje tant ninine. Cun jê o ai scuviert che i bisugns a son une vore impuartants par capî se o stin ben o se o stin mâl. E ancje i bisugns dai animâi nus fasin capî se lôr a son in salût. Forsit chest al è un messaç par dîmi che magari tu volaressis un cjanut. Oh. Ah, cui sa, magari prime o dopo al rive ancje chel. Maman! Mandi fruts! Savêso dulà che o soi? O soi te risierve dal lât di Curnin. Savêso ce che al è un lât? Un lât al è un puest li che une concje dal teren si è jemplade dute di aghe. In cualchi lât, la aghe e je puartade di un flum che si clame imissari e al è puartât di fûr di un altri flum che si clame emissari. Altris lâts invezit a son alimentâts di sorgints sot tiere. I lâts a àn formis e dimensions daûr de lôr origjin. Par esempli, i lâts vulcanics che si son formâts dentri dal crater di un vulcan, aromai dissudât, a àn une forme circolâr. Invezit i flums glaciâi che si son formâts cu l'erosion di un glaçâl che po si è ritirât a àn une forme strete e slungjade. Vigji, nus è rivade une mail. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria. O sin i fruts dal centri estîf di Merêt di Tombe. Al è stât un plasê cognossiti. Sêstu stade te risierve dal lât di Curnin? A disin che al è un puest incjantât. Nus contaressistu alc? Ti mandìn ancje i nestris disens. Maman! Mandi fruts! Ma ce biei disens che mi vês mandât! E ce biele domande che mi vês fate! Fasêt une gjeromete. Fasêt un inchin. Vignît cun me, li dal lât di Curnin. Zirait l'eliche, alçait un braç, provait a svolâ par fâ un biel viaç! Savêso dulà che o soi? O soi te risierve dal lât di Curnin, un puest pardabon magjic pal colôr smeraldin de sô aghe. Savêso cuant che si è formât chest lât glaciâl? 30 agns indaûr? No. 100? No, mo no. Chest lât glaciâl si è formât ben 10.000 agns indaûr. O sin dongje Forgjarie. Des zonis prealpinis di Mont di Prât anìn bande i versants une vore ripits che a son stâts modelâts dai glaçârs, fin a rivâ tal Tiliment, il re dai flums alpins. Il lât di Curnin al à aghis trasparentis e colôr di smeralt par vie des alighis. Ca a son tantis speciis di animâi e di plantis. Un animâl impuartanton che al vîf ca al è il grifon. I grifons si puedin viodi no dome in libertât, ma ancje tes volieris. Fruts, stait atents però, che al è un ucel rapaç o ben che al mangje altris bestiis. Al à il cjâf e il cuel cence plumis e il bec lunc. Al svole une vore adalt e al rive ancje a controlâ lis bestiis sot di se sul teren. Oh, Vigji! Scjampe vie! Tu podaressis plasêi! Oh! Orpo! Mi pâr di vêlu za viodût un ucel cuasi compagn di chest. Cumò o ai capît. Mi pâr di vêlu viodût suntune bandiere. Savêso cuale? Provait a induvinâ. Brâfs! Su la bandiere dal Friûl. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ in 10 seconts cuâl che al è tra chescj cuatri un lât vulcanic. Sêso pronts? Alore, vie! Tra chestis cuatri imagjins, il lât vulcanic al è il secont. Veviso induvinât? Brâfs! Provait cumò a dîmi ancje cuâl che al è tra chescj cuatri il lât glaciâl in 10 seconts. Il lât glaciâl, come il lât di Curnin, tra chescj cuatri, al è il prin. Veviso induvinât? Brâfs! Il numar 3 invezit al è un lât costîr e il numar 4 un lât artificiâl. Se une comedie no Cuantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. Birbantute e Figotute. Ilustrazions di Patrizia Geremia, test di Roberto Meroi. Edizions Futura Edizioni. Birbantute e Figotute. Une matine di autun, la furmiute Birbantute, a pene sveade, si distire, e cjale fûr e e pense: Vuê e je une bielissime zornade. Cumò o voi di corse a clamâ Figotute, la mê amiute dal cûr. Figotute, vegnistu cun me a fâ un zirut inte vigne di Tietute? Anìn, e rispuint la furmiute Figotute, tant seneose di partî pe cjaminadute. Il cîl al è dut celest. Une biele paveute zale e svole lizere di rosute in rosute. Une vore svelte passarute e puarte di mangjâ cualchi semençute ai siei piçui di pôc nassûts e plens di fam. Une zovine mamute e ten pe manute la sô frutute Catarinute, che e à une musute di pipinute e une biele cotulute a flôrs. Lis dôs amiis furmiutis a passin pe stale di Gabanute a saludâ la cjavalute Altute, la vacjute Largjute e la piorute Bassute. Dutis trê a son tant contentis di viodilis. La gjalinute Titute e à pene fat cuatri ûfs e e sta cjantant: par che e vegni siore Lussiute a cjapâju sù biei frescs. La sghiratute Sveltute e scjampe vie, parcè che Menut, l'om di Stelute, al à tacât a taiâ i lens cuntune manariute. Volêso savê cemût che e va a finî la storiute di Birbantute e Figotute? No stait a pierdisi lis prossimis pontadis di Maman. Pierut al domande ae mestre: Siore mestre, siore mestre, puedio lâ a fâ sisin? E la mestre i rispuint di no. Dopo 5 minûts Pierut al torne a domandâ: Siore mestre, siore mestre, puedio lâ tal bagn? E la mestre e torne a rispuindi di no, che no je ancjemò ore. Dopo 5 minûts la mestre e interoghe Pierut e i dîs: Pierut, ninin, disimi, dulà isal il lât di Curnin? E Pierut sigûr: Siore mestre, il lât di Curnin al è sot dal gno banc. Vigji. Ma ce puest incjantât la risierve dal lât di Curnin. Cemût no? No ti sono plasûts i grifons? Ah, o sai, a tantis personis ur fasin pôre e no ur plasin. Lis liendis e lis crodincis popolârs, magari cussì no, ur àn dade une reputazion che no si meretin, puarins. Vigji? Vigji? Ma dulà sêstu scjampât? Ce spaurôs che tu sês. Prove a imagjinâ se i oms e chês altris bestiis a vessin pôre di te. Ti plasaressial? O pensi di no. Maman, fruts. Vigji, ce âstu? Ti viôt un tic avilît. Contimi ce che ti è sucedût. Cemût no? Oh, Vigjut, tu sâs che o soi ca par te, e se al è alc, O soi contentone di judâti. Dai, contimi. Orpo, vêso barufât tu e Foscje, la moscje, la tô gnove amie di Gradiscje? Dai, contimi ben dut, che o cîr di sberdeâ chest intric. Benon. Ah, no ai capît. Tu âs fat un tuart a Foscje, la moscje di Gradiscje. Orpo, tu âs ridût cuant che jê e je lade a sbati cuintri dal barcon. Ma no tu sês stât tant ninin, eh? Ai, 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 ai. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria. Vuê o soi displasût parcè che a scuele o ai dite al gno amì Luca che nol podeve zuiâ cun me. Lui al è restât mâl e nol ûl fevelâmi. Ce puedio fâ par che al torni a fevelâmi? Graciis, Maman. Mandi Jacum e mandi ancje a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Cumò provìn a viodi cemût judâ Luca e ancje Vigji a disberdeâ i lôr berdeis. Provìn a imagjinâsi di jessi tal puest di Luca. O soi tal parcut dongje di cjase e o voi li dai miei compagns. Il gno grant amì mi dîs che no pues zuiâ cun lôr. Ce displasê e ce malstâ. Savêso, fruts a cjase, Vigji e ancje Jacum, cuale che e je la robe miôr cuant che si cumbine alc e cualchidun al reste mâl? E je une robe une vore, une vore semplice. Ce biel jessi amîs, zuiâ insiemi ducj i dîs, contâsi une barzalete e ancje un segret, par ridi e par dâsi tant afiet. Cualchi volte al capite però che une barufute o fasìn tu e jo. Tra amîs al è normâl, ma nol è biel restâ mâl. Al baste pôc e al passe dut, dant la man al to amiut. Si à di dî une peraule sole, che lizere lizere e svole, e svole. Fin li di te, gno cjâr amì, par che tu mi disis di sì. Scuse, o ai sbaliât e mi displâs. Ma cumò fasìno la pâs. E cumò che o vês capît, lait a dî scuse ai vuestris amîs. E cumò sino contents, no mo, fruts? Fâ bocje di ridi, tu mostris i dincj, tu fasis contents i amîs e i parincj. Fâ bocje di ridi, si slungjin i lavris, a ridin i cjans, i gjats e lis cjavris. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ il frut che al scolte la musiche in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Il frut che al scolte la musiche al è achì, Lu veviso cjatât? Brâfs! Cumò viodìn se o sês bogns di cjatâ la frute che e salude in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La frute che e salude e je achì! Le veviso cjatade? Brâfs! E la frute che e bute vie lis scovacis, dulà ise? Provait a cjatâle in 5 seconts. Pronts? Vie! La frute che e bute vie lis scovacis e je achì. Le veviso cjatade? Brâfs! Tantis contis a son magjiis, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. Vuê o scuvierzìn cemût che e va indenant la storiute di Birbantute e Figotute di Roberto Meroi. Ilustrazions di Patrizia Geremia, edizions Futura Edizioni. Birbantute e Figotute. Su la puartute de cjasute de nonute Anute, che e à in man une padielute, parcè che e je daûr a fâ une tortute di cjocolate, intant che e spiete che al vegni sù il cafè de cogumute, la gjatute Rossute e je sentade su di une cjadreute scancaradute. Mandi, Rossute! Mandi, bielis furmiutis! Li salude Rossute, movint la sô codute grise. Une frutute biondute di non Silviute e cor cu la sô bicicletute daûr di sô agnute Mariute, che e à sul cjâf une scufute a balins. La cjavrute biele barbute e je daûr a fâ une bevedute di aghe frescje, li de fontanute dongje de gleseute blancje. La simpatiche ragnute nerute e je dute cjapade a tiessi la sô telute. No bisugne disturbâle. Par rivâ ae vigne, lis dôs furmiutis a scuegnin rimpinâsi su di une culinute dulintor cuvierte di verde jerbute. Di lontan si sint il sun di une dolce musicute, intonade di une brave orchestrute. Al fâs cussì cjalt che Figotute e volarès metisi in costum a cjapâ il soreli. Intant Birbantute si è rimpinade sui filârs des vîts e salte di fueute in fueute. Figotute, sint ce profum di ue moscade che al è ca! O rivi dal moment! E dîs Figotute, e svelte si rimpine ancje jê su pe vît. Birbantute, tu âs reson, ce bon profum e ce tancj raps di ue! Sâstu tu che cheste ue e podarà jessi trasformade intun vin bonissim? E domande Birbantute. E Figotute: In cemût puedial sucedi chest? Ducj i raps de ue a vegnin tirâts jù e metûts intune grande podine, indulà che a jentrin frutis e fruts cui piduts discolçs e a sfracain i grans. Cussì al devente il most che al ven lassât fer e a fermentâ par cualchi setemane. E po ce sucedial? E domande Figotute curiosute. Al devente un bon e profumât vin e al ven metût intes butiliis. In alore ancje noaltris o podaressin fâ une bevudute de butiliute. Birbantute e Figotute a fasin une biele ridadute e a cjapin in curt la stradelute par tornâ ae lôr cjasute, disint contentis: Ue ute, trallalero trallallà. La scjalute no je sigure, la pomute no je madure, l'ocjute no je çuete, la mignestrute no je cuete. Ue ute, trallallero, trallallà. La lampadinute no je invidade, la checute no je sveade, la cjandelute no je studade, la striute no je petenade. Ue ute, trallallero, trallallà. La mari si inrabie cun so fi. No tu vâs ben a scuele, tu pensis simpri e dome a zuiâ di balon. E il frut: Ah, no je vere, mame. Sì, e je vere, e tu ti meretis une punizion. E lui: Di prime o di seconde? Savêso ce che a àn in comun une furmie e une television? Lis antenis, beh! Une frute e tuche te puarte di une induvine e la siore e dîs: «Cui isal?» E la frute e pense: «Orpo, tachìn ben, eh!» Vigji, mi pâr di vê capît che o vês fate la pâs voaltris doi. E o pensi che dal sigûr al sedi sucedût ancje a Jacum e al so amì. Beh, cuant che si è amîs, intune amicizie al è normâl cualchi volte fâsi un dispiet o no capîsi. L'impuartant al è, cuant che si vuelisi ben, rindisi cont di ce che si à fat e magari dopo domandâ scuse e fâ la pâs. Ce dîstu? Duncje, fruts, visaitsi simpri di domandâ scuse ai vuestris amîs. Scuse. Propit une biele peraule, no mo? Maman! Orpo, no! Va vie! Va vie, no! Lassimi in pâs, o soi daûr a zuiâ! Par plasê, lassimi in pâs! Vonde, lassimi in pâs, va vie di ca. No vuei plui vioditi. No tu sês gran biel, eh? Orpo. Oh, no. Scuse, Nûl. No volevi ofinditi. Scuse, mi displâs. No, no sta vaî. No, no, o ai capît, scuse. Tu jeris daûr a lavorâ e ogni lavôr si à di rispietâlu. Mandi Daria, o soi Ginevra, o soi in cuinte. Ce gust che si sin cognossudis a Dedea, cuant che tu sês vignude cun Vigji. O ai di fâ une ricercje sul cicli de aghe. Mi contistu alc par plasê? Ti mandi un gno disen cun tant afiet. Mandi Ginevra! Ancje par me al è stât un grant plasê cognossiti, ma soredut ricevi chest biel disen. Graciis! Cumò, vuelistu cognossi alc sul cicli de aghe? Benon, ven cun me che tal conti. Il soreli al scjalde la aghe di flums, oceans, mârs, lâts e cul calôr le fâs evaporâ. Il vapôr lizêr, lizêr al va sù fintremai in cîl. Cheste e je l'evaporazion. Il vapôr, cuant che al è in cîl, là che al è plui frêt che su la tiere, si trasforme in piçulis gotutis che si fasin une dongje di chê altre fin che a deventin nûi. Ce che al è sucedût al à un non: condensazion. Viodêso, fruts, l'aiar frêt al sposte i nûi che si svicinin simpri di plui tra di lôr. Lis gotutis che a formin i nûi a deventin pesantis e a colin su la tiere. E ven jù la ploie. Savêso, fruts, cuant che la temperadure e rive a 0 grâts, la aghe si solidifiche e a tachin a colâ i prins flocs di nêf. Brr, ma ce frêt! Savêso dulà che e va a finî dute la aghe che e cole dal cîl? La nêf che e je colade su lis monts e la aghe che e je stade assorbide dal teren si ingrume intai flums e intes faldis di aghe sot tiere, lant bande il... Bande dulà, fruts? Just, bande il mâr. E dal mâr al torne a scomençâ il lunc viaç de aghe. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Si bagnin lis ruis, lis moscjis, i avons, si bagnin lis rosis, carofui, sclopons, cu la gjachete e ancje une ombrene, no tu ti bagnis ni il cjâf ni la schene, il cîl al è grîs, il timp al è brut, al plûf, al plûf, al plûf dapardut, e cole la ploie e bagne simpri plui, a van a platâsi il cjan e il tutui. A slusin lis stradis, i cops, i cuvierts, si bagnin lis cisis, lis rosis e i sterps, si bagnin i trois dai nestris paîs, a stan ducj a cjase i parincj e i amîs. Il cîl al è grîs, il timp al è brut, al plûf, al plûf, al plûf dapardut, e cole la ploie e bagne simpri plui, a van a platâsi il cjan e il tutui. Il cîl al è grîs, il timp al è brut, al plûf, al plûf, al plûf dapardut, e cole la ploie e bagne simpri plui, a van a platâsi il cjan e il tutui. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ tropis ombrenis viertis che a son ta cheste imagjin in 10 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis ombrenis viertis a son 9. Volêso invezit provâ cumò a contâ lis ombrenis sieradis in 5 seconts? Pronts? Vie! Lis ombrenis sieradis a son dome trê. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o ai voie di presentâus il gno ort, une mê grande passion. Par vê un bon ort a covente ploie e soreli. E vualtris o savês che une altre mê grande passion a son lis filainis e une a tache propite cussì, al plûf e al trai soreli. Ma viodìn la nestre amie Nicole cemût che a conte e che a cjante chiste filaine. Nicole! Mandi fruts! Vuê che il soreli si è platât daûr dai nûi, us cjanti une filaine che e fevele propit dal timp. Al plûf, al trai soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride e la gjate si maride. Ator, ator a Nolis, la gjate va pa Nolis, il cjan i cride e la gjate si maride. Al plûf, al trai soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride e la gjate si maride. Ator, ator a Nolis, la gjate va pa Nolis, il cjan i cride e la gjate si maride. Maman, fruts! Ah, ce faduris! Nicole, propite brave. Ma cumò viodìn ce che al cumbine DJ Tubet par fâ la filaine tal so mût, cul rap. Sache Burache dentri te blave. Dome blave tal Friûl, pardot, pardot. A plen tubo. Al plûf, al trai soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride, la gjate si maride. Al plûf, al trai soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride, la gjate si maride. Ator, ator a Nolis, la gjate va pa Nolis, il cjan i cride, la gjate si maride. Ator, ator a Nolis, la gjate va pa Nolis, il cjan i cride, la gjate si maride. Al plûf, al trai soreli, la gjate e va a bevi, il cjan i cride, la gjate si maride. Al plûf. Vêso viodût ce che al à cumbinât DJ Tubet? Al è lât a fî dentri intun cjamp di blave. Al è simpri ator. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Une bussade di Martina e a la prossime. Si viodìn. Mandi! La niule di Federica Biancuzzi. La niule bessole tal cîl e sta. A rivin lis sûrs cun jê a zuiâ. L'aiar al sofle, lis fâs rodolâ, fintremai che tacadis une ploie di zere si metin a fâ. Une mame, dute preocupade che so fi al coredi sot di un sglavin, e sberle: «Ven dentri, che al plûf!» E il frut, trancuil, i rispuint: «No sta preocupâti, mame, al plûf ancje di fûr.» Induvine, induvinel. A somein pioris che a saltin fûr dome cuant che al plûf. Ma no àn lis çatis. Cui sono? I nûi. Vigji! Ven dentri, che al plûf! Sì, lu sai, la aghe e je impuartantone par vivi e par cressi ben. Ma no tu sês mighe une plante, e nancje un pes. Dai, Vigji, ven dentri. Tu ti bagnis, Vigji. Po ben, scolte, rangjiti. Al volarà dî che biadelore tu ti lavis. Al è di une setemane che no tu ti netis. Maman. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan.